Yo say ida la de dio ya chi ya lu bo khan pya le ho de ga nga ho hoi sa do nya yo sai ma le noi ji ne na song ma bo yo che nga ga ne mai ma la cho kwe ti mi sho le she ma bo yo che nga ga yon sha lue nya gu la cha na ya mi hu bo ma sa ya da ya yu bo lo na pyu shu nai ma se na nu ma nu kho shi ma ya mi sa na na go mya je ya yu sa na sa ya mya le hu lo cha mo da da ya cho mà như mô solo na cho mà như chỉ ta asana thì yang sao thì đi khai sợ gió làm yan đô lên mía ya như sắm ba la đô lên mía mi dễ nga nơi xa la nhà yo cho yo sẽ ý giờ la giờ diêu ya chỉ ya lu bo kham bia le ho de ga nga ho hoi sa do nhà yo sai ma le noi ji ne song ma bo yo che nga ga ne mai ma la cho kwe ti mi sho le she ma bo yo che nga ga yo sha lue nya gu la cha na ya mi hu bo ma sa ya da ya yu bo lo na pyu shu nai ma se ma nu kho shi ma sana na go mya je ya yo ya sana sa ya mya le hu lo cho mo da da ya cho ma ni ga mo solo na cho mà như chỉ ta asana thì yang sao ti yi ji ka